Ternyata juga dia berubah kubur menjadi kebun syurga gara-gara ilmu, gara-gara dia bantu ahli ilmu, gara-gara ijok péng harta yang sedikit padahai ditheun gasien, ditheun peudeh untuk dikirém péng keu adé yang sedang menuntut ilmu. Rupanya ilée ngon gara-gara nyan. Pernah kejadian awai di daerah Dakhdakh nyan, tempat perkuburan para ulama dan aulia di Suriah, diceritakan. Na sidroe ureueng inong janda meulinggai saboh aneuk geuh. Geukheun bak peunggali kubur, tugas gobnyan gali-gali kubur mulai umu 15 thon sampai umu 50 thon. 45 thon tugas gobnyan kueh-kueh kubu. Wahai peunggali kubur, neukueh kubu saboh keu aneuk lôn. Ka kheueh geukueh lah kubu. Hana ramé that aneuk miet watée ka intat, kon lagée meulinggai sidroe ulama. Ramé that ureueng jak, hana, aneuk miet biasa. Watée geupeutreun jeunazah, keubeutulan nyang tukang peutreun nyan adalah peunggali kubur nyan, lheueh kueh kubu geupeutreun jeunazah. Beugitu geuneuk peulieng, geuneuk pasoe lam liang lahat aneuk miet nyan, geukalon sang bak mata nyan kubur nyan beurubah meunjadi taman nyang sangat indah. 45 thon ka kueh-kueh kubu, 40 thon na ka ureueng geupasoe lam kubu, cukôp gagah-gagah barokon nyang geupasoe lé gobnyan, hana pernah nyang pernah geukalon lagée nyan. Beurubah kubur aneuk miet nyan meunjadi taman nyang indah, sang nyan keubun syeuruga, pingsan geuh. Puléh pingsan, itanyong lé ureueng, "Hai peunggali kubur, droeneuh sang hék that meunoe keureuja maka jipingsan kon?" "Lôn pingsan, lôn kalon saboh keuajaiban nyang luar biasa nyang hana pernah lôn kalon seumur hidup aku. Dumnoe treb ka lôn gali kubur, lôn pasoe manyét dalam liang lahat. Hana pernah lôn kalon kubu lagée kubu aneuk miet nyoe." Nyoe kisah nyata, kon dongeng. Karena Allah kadang-kadang geunampakkan, watée ka han sép lé naseuhat ngon lidah, geupeulumah naseuhat-naseuhat meulalui dalil-dalil alam. Tapi dia kadang hana sadar nyan. Meulinggai lé para ulama-ulama, lagée ayah almarhum dan Allah maghfir lahu. Itu sebagai tanda-tanda alam. Meulinggai lé para ulama-ulama. Hai patéh, meusidroe ureueng hai patéh. Lôn watée lôn peutamong aneuk miet lam liang lahat meunoe, lôn kalon keubun nyang sangat indah, lagak that teumpat éh aneuk miet nyan. Permadani-permadani nyang indah. Hai patéh, meusidroe ureueng hai patéh. Kon droen pitam nyan, salah mata. Ureueng pitam keu lagée nyan mata seumeureueng. Adak inoe pih na ureueng kueh kubu ka peugah nyan bak nyoe, tapatéh. Han tapatéh cit. Peugah lé peunggali kubur, "Walaupun droeneuh mandum han patéh, aku melihat dengan mataku sendiri. Lôn yakin 100%. Droen hana patéh, teuseurah, karena droen deungoe haba lôn." Watée ka han sép lé ngon haba geupeuminggai lé sidroe-droe ureueng nyan, beujeuet keu cuntoh. Maka jih kan, "Taraktu fikum mau'izatain." Lôn bi naseuhat gata dua macam, kheun Allah, kheun Nabi. Nyang peurtama, sakitun wa natikun. Na naseuhat, naseuhat ngon lidah. Peugah sabe-sabe, peugah sabe-sabe, naseuhat-naseuhat, naseuhat deungon diam keumatian. Nyan keumatian nyan jeuet keu naseuhat. Nyoe meunan si geupeuleumah lé Allah. Keumudian seulang beberapa bulan, masyhur neupeugah lé ulama nyan. Padum-padum buleuen seulang, meulinggai lom sidroe aneuk miet treuk nyang tukang yue ureueng inong sot. Geujak lé ureueng inong sot nyan geukheun, "Neukueh kubu keu aneuk lôn saboh treuk beuleubeh rayeuk daripada baroesa." Singkat cerita, bèk treb that habéh watèe, watèe geupasoe lom keumbali lam liang lahat, geukalon hal nyang sama nyang pernah teujadi bak aneuk miet awai. Watèe kali keudua hana pingsan lé, kali pernah peungalaman sigoe. Bak ureueng laén pih han geupeugah lé, peue tapeugah, teuma hai patéh cit. Akhirnya gobnyan tertanya-tanya, malam han teungoh geuh. Siapa sebenarnya dua droe aneuk miet nyang pernah lôn kueh kubu, lôn patamong lam liang lahat? Amalan apa yang mereka lakukan? Lôn kueh hayeue-hayeue, lôn peutamong ureueng lam kubu beurokon. Watèe tapeutamong keunan lam bintéh kubu lagèe nyan ju, na nyang balek watèe takueh lom. Macam manusia nyang na lam kubu. Kok rayeuk-rayeuk jabatan, kok hebat-hebat pangkat, kok jai-jai péng ureueng dum beurokon, lôn pasoe lam kubu, tapi hana lagèe aneuk miet nyoe. Geujak mita ureueng inong nyan, soe ureueng inong nyan. Tanyong, "Hai ureueng inong, soe dua droe aneuk miet nyang pernah droeneuh yue kueh kubu bak lôn?" Lôn kalon saboh keajaiban nyang besar, nyang tidak pernah kulihat seumur hidupku. Dumnoe ka treb udeb lôn 50 thon, 45 thon ka lôn kueh kubu, hana pernah lôn kalon lagée aneuk roh. Siapa mereka? Peugah treuk, amalan peue nyang pernah ipeubuet lé aneuk droeneuh? Geuingat-ingat lé mak, hana sapeue pih aneuk lôn. Lagée aneuk miet biasa, si udeb aneuk miet remaja-remaja biasa. Peue teuma kegiatan hari-hari aneuk lôn phon that meuninggai, teungoh dalam masa belajar, teungoh beuet bahasa geutanyoe. Teungoh ibeuet keunong peunyakét, akhirnya meninggal dunia. Nyang keu nyan nyang na ipeubuet lé aneuk lôn. Oh, rupanya kelebihan ilmu. Memang le that hadis-hadis Rasulullah nyang neupeugah teuntang kelebihan-kelebihan ilmu pantas. Nyang sidroe treuk peue teuma amalan. Bak geupike-pike keudroe, "Mai lôn nyan hase lôn capai lé nyan. Ham keu lé lôn jak beuet, ka umu 50 thon." Nyang sidroe treuk peue teuma buet. Nyang sidroe treuk koh-koh kayée, na sinso saboh. Ikoh-koh kayée lam udeb jih nyang meutamah hireuen gohlom. Koh-koh kayée jeuet keu ureuëng nyang beurubah kubur menjadi keubun syurga. Tapi geukheun lé mak, awak nyoe dua aneuk yatim pih, aneuk yatim hana lé ayah. Hasil koh kayée abang, péng nyan dikirém keu adék nyang teungoh meununtut ilmu. Ternyata geucok keusimpulan, wahai syedara lôn sekalian. Ternyata juga dia berubah kubur menjadi kebun syurga gara-gara ilmu, gara-gara dia bantu ahli ilmu, gara-gara ijok péng harta yang sedikit padahai ditheun gasien, ditheun peudeh untuk dikirém péng keu adék yang sedang menuntut ilmu. Rupanya ilée ngon gara-gara nyan. Maka akhir jih geucok keusimpulan lé gobnyan, nyoe hana peue lé tapreh nyoe. Geukubah profesi sebagai penggali kubur. Geukubah kegiatan-kegiatan sebagai penggali kubur. Geubeudôh, geubeurangkat, geuyak mita ileumé. Akhir jih lam seujarah gobnyan jeuet keu ulama. Dan aneuk-aneuk gobnyan hana geukubah lé ho laén. Hana geuteruskan lé dengan profesi nyang gobnyan seulama nyoe. Aneuk-aneuk gobnyan pih dalam seujarah jeuet keupada ahli-ahli ilmu.